Hello everyone, today all of you meet me again. Okay, it's too long we haven't met each other. So today I also have a very new lesson to teach you all. Okay, so welcome back to my channel, We Learn Languages. Lesson 81. ການໂທລະສັບຫາເພື່ອນ. Calling a friend. Vocabulary. ລົມ, ເວົ້າ, ປາກ. ລົມ, ເວົ້າ, ປາກ. To talk, to speak, to chat, to say. ກັບ, ນຳ. ກັບ, ນຳ. With, together with. ກຳລັງ, ກຳລັງ. Ing form, meaning in the process of. ເມື່ອໃດ, ເວລາໃດ, ຍາມໃດ, ຕອນໃດ. ເມື່ອໃດ, ເວລາໃດ, ຍາມໃດ, ຕອນໃດ. Their meaning is when. ໄປຮອດ, ໄປຮອດ. To get there or to arrive. ໄປຮອດ. To get there. ມາຮອດ, ມາຮອດ. To get here, to get here or to arrive. ໂທລະສັບຫາ, ໂທລະສັບຫາ, ໂທຫາ, ໂທຫາ. To call someone. Short conversation. ຈອນ, ບຸນຈັນ. ຈອນ: ອາໂລ, ຂໍເວົ້າກັບບຸນຈັນແດ່. ອາໂລ, ຂໍເວົ້າກັບບຸນຈັນແດ່. Hello, may I speak with ບຸນຈັນ please? ອາໂລ, hello. ຂໍ, may I. ເວົ້າກັບ, speak with. ບຸນຈັນ, ບຸນຈັນ. ແດ່, please. ບຸນຈັນ: ກຳລັງເວົ້າ, ຂໍໂທດ, ນີ້ແມ່ນໃຜເວົ້າ? ກຳລັງເວົ້າ, ຂໍໂທດ, ນີ້ແມ່ນໃຜເວົ້າ? I'm speaking. Excuse me, who is speaking? ກຳລັງເວົ້າ. I'm speaking. ຂໍໂທດ. Excuse me. ນີ້ແມ່ນໃຜເວົ້າ? Who is speaking? Actually, ນີ້ແມ່ນ, ນີ້ແມ່ນ is mean this is, okay? ນີ້ແມ່ນ, this is. ໃຜ is mean who. ເວົ້າ is mean speak, speaking, okay? ຈອນ: ນີ້ແມ່ນຈອນ, ຈອນສັນ. ນີ້ແມ່ນຈອນ, ຈອນສັນ. This is John, Johnson. ນີ້ແມ່ນ, this is. ຈອນ, ຈອນ. ຈອນສັນ, ຈອນສັນ. ບຸນຈັນ: ເອີ, ຈອນ, ສະບາຍດີ. ເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ? ເອີ, ຈອນ, ສະບາຍດີ. ເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ? Oh, hello John. How are you? ເອີ, oh. ຈອນ, ສະບາຍດີ. Hello John. ເຈົ້າ, you. ເປັນ, are. ຈັ່ງໃດ, how. ບຸນຈັນ: ເຈົ້າມາຮອດຕອນໃດ? ເຈົ້າມາຮອດຕອນໃດ? When did you arrive? ເຈົ້າ, you. ມາຮອດ, arrive. ຕອນໃດ, when. ຈອນ: ຂ້ອຍສະບາຍດີ. ຂ້ອຍມາຮອດມື້ເຊົ້ານີ້. ຂ້ອຍສະບາຍດີ. ຂ້ອຍມາຮອດມື້ເຊົ້ານີ້. I'm fine. I got here this morning. ຂ້ອຍສະບາຍດີ. I'm fine. ຂ້ອຍ, I. ມາຮອດ, got here. ມື້ເຊົ້ານີ້, this morning. Practice. Number one. The word ເມື່ອໃດ, ເວລາໃດ, ຍາມໃດ, ຕອນໃດ. They are question word to ask about when or what time, but they are used in the past tense and in the future tense. So right now, let's look and learn when we use them in the past tense and their answer. Okay, let's go. Question. ເຈົ້າມາຮອດນີ້ເມື່ອໃດ? Or you can ask another way. ເຈົ້າມາຮອດນີ້ເວລາໃດ? ເຈົ້າມາຮອດນີ້ຍາມໃດ? ເຈົ້າມາຮອດນີ້ຕອນໃດ? It's mean, when did you get here? Or when did you arrive? Okay. And the answer, ຂ້ອຍມາຮອດມື້ຄືນນີ້. Okay. ຂ້ອຍມາຮອດມື້ຄືນນີ້. ມື້ຄືນນີ້ it's mean last night. Okay. So I got here last night. Yeah. ຂ້ອຍມາຮອດມື້ວານນີ້. ມື້ວານນີ້ it's mean yesterday. ມື້ວານນີ້ yesterday. So ຂ້ອຍມາຮອດມື້ວານນີ້ it's mean I got here yesterday. ອາທິດທີ່ຜ່ານມາ or ອາທິດທີ່ແລ້ວນີ້. ອາທິດທີ່ຜ່ານມາ or ອາທິດທີ່ແລ້ວນີ້ it's mean last week. You can answer like ຂ້ອຍມາຮອດອາທິດທີ່ແລ້ວນີ້ or ຂ້ອຍມາຮອດອາທິດທີ່ຜ່ານມາ. Yeah, it's mean I got here last week. Okay, I got here last week. ເດືອນແລ້ວນີ້. ເດືອນແລ້ວນີ້ it's mean last month. ເດືອນແລ້ວນີ້. ປີແລ້ວນີ້. ປີແລ້ວນີ້ last year. 3 ເດືອນກ່ອນ. 3 ເດືອນກ່ອນ 3 months ago. 3 ເດືອນກ່ອນ 3 months ago. ມື້ຊືນ. ມື້ຊືນ it's mean day before yesterday. For example, like ຂ້ອຍມາຮອດມື້ຊືນ. ຂ້ອຍມາຮອດມື້ຊືນ it's mean I got here 2 days ago. Okay. ມື້ຊືນ it's mean day before yesterday or 2 days ago. Yes. 2 ປີກ່ອນ. 2 ປີກ່ອນ 2 years ago. 4 ອາທິດກ່ອນ. 4 ອາທິດກ່ອນ 4 weeks ago. Number two. ເມື່ອໃດ, ເວລາໃດ, ຍາມໃດ, ຕອນໃດ we use in the future tense. Okay, look example. Question. ເຈົ້າຊິມາຮອດນີ້ເມື່ອໃດ? Or ເຈົ້າຊິມາຮອດນີ້ເວລາໃດ? ເຈົ້າຊິມາຮອດນີ້ຍາມໃດ? ເຈົ້າຊິມາຮອດນີ້ຕອນໃດ? It's mean when will you arrive here? Okay, when will you arrive here? And the answer, ຂ້ອຍຊິມາຮອດມື້ອື່ນ. ຂ້ອຍຊິມາຮອດມື້ອື່ນ mean ມື້ອື່ນ it's mean tomorrow. So I will arrive tomorrow. Yes. ຂ້ອຍຊິມາຮອດມື້ຮື. ຂ້ອຍຊິມາຮອດມື້ຮື it's mean ມື້ຮື it's mean day after tomorrow. ວັນເສົາໜ້າ. ວັນເສົາໜ້າ it's mean next Saturday. So ຂ້ອຍຊິມາຮອດວັນເສົາໜ້າ it's mean I will arrive next Saturday. Yeah. ເດືອນໜ້າ mean next month. ເດືອນໜ້າ. ປີໜ້າ next year. ຂ້ອຍຊິມາຮອດປີໜ້າ mean I will arrive next year. Yeah. Okay, my today lesson finished now, and I would like to say thank all of you to attend my class today. And I hope all of you enjoys my lesson. Okay, please like, share my lesson if you think that it's very helpful. Bye bye. See you next lesson.